Hannig mudge le chéile. An tríú a stáin, gamíla fiad sa cear. Do cibhna agus do chur onar na cibhna na daoine bocht na Díbeartha na deireadh. Agus Thánaig Holocausd na nGaedheal agus Clann Éirí Gréine le chéile agus chur na cairn seo shuas sa míle sa bliain gamíla fiad sa chéin. An céadú is trí féadú comóirú na bliana an sa na Díbeartha seo agus chuirlann sin san na Gaeilge Shuiréin agus tha sin an 8ú go deithiú Aibreán 1103 sa chéin. Díbeartha deireadh athe. I gcónaí na daoine bocht bás as Díbeartha an seo san am sin. Agus bhí na daoine seo cod bhí cod mór acu bhí siad beo le an air mór na nGaeil agus tháinig sin tháinig iad trí sin agus fuair sin trí sin agus agus is mór an trua agus bhí an áit seo tháinig na Díbeartha an an chríc na chrí ag an áit seo sa bliain sin agus bhí sin an garú agus fuair siad Díbeartha ar aisiríist go litir canan agus ar aisiríist go astral agus nua chéile na ní é sin agus tháinig na clán acu an in dú.